أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Уйла Даьлаца хила еза. Из ламазгахь долаш дола хӀама, вай укх чу хьоахадаь дар из, имам Саврийчо денна жоп. Иштта цу имамага хаьттад, ахӀлу суфий вола саг ва из. Иштта тӀарикъата воацаш саго хаьттад цунга, ламаз вицвелча, кхо бисмал, диъ бисмал дийшад аьнна шек ваьлча, ламаз фу де деза аз аьнна. Цу Саврийчо денна жоп да цу имама. Ламаза латтача хана шек ваьннача Ӏа хетташ долча хӀаман жоп хьа хьакъангахьа аргда аз, е тхоай хьакъангахьа, иштта ахӀлу суфий болча наьха хьакъангахьа аргда аз, тӀарикъата волча сага аьнна. Иштта тха хьакъангахьа жоп хьада тхона имама аьлча, кхоъ а диъ а даь шек ваьнна вале, диълагӀдар хьа а даь, сужуду сахӀва корта тохаргба, аьлар цо. Ламаз хиннад хьа аьнна. Имам, аьнна хаьттар цо, шин хьакъангахьа фуд из аьнна. Тха хьакъангахьа из фуд хой хьона, аьлар цо, хье духьал эттача Даьлаца Ӏа гӀулакх ца лацар да ламазгахь латташ хьо вицлуш хилар аьнна. Хье духьал эттача Даьлаца хьо гӀулакхе ца хилар да аьнна, гӀулакх лоацаш ца хилар да аьнна. Цудухьа вай Даьлаца гӀулакх лаца деза вай. Вай къамаьл деча хана Даьлаца къамаьл делга ха деза вайна. Даьлах кхерар хила деза вайгахь. Вай духьал латтар кхы цул сий долаш йола моттиг вай яхаш дӀадухьал отт. Цудухьа уйла, нигат соцадаь, ламазгахьа цӀена хила деза вай, уйла Даьлах кхераш хила еза вай.